Man get caught stealing and trying to talk him way out. Maxi. Maxi. But yuh saw him come by, no? One room, him hold it. I don't tell yuh no money. Yuh know nothing bout it, man. So weh next yuh deh? No, him a gi mi an interview, man. Him a gi mi an interview, man. Yuh know him? How much yuh, sir? Five, five. Oh, yeah, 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 dat.